Selesai puja syukur kita sampaikan ke hadirat Allah Subhanahu wa Taala. Berikutnya, salam dan salam mari pula kita sampaikan keharibaan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, para al dan sahabat sekalian. Abu Imam Masjid yang lôn tuan muliakan, serta teungku-teungku sebagai panitia masjid dan panitia pelaksanaan pengajian, demikian pula seluruh jamaah tetap setiap ada dalam rangka mengikuti pelajaran. Teungku-teungku dan sidang jamaah yang terhormat, cobalah pada malam nyoe geutanyoe tapedomani kepada sepotong hadis baginda Rasul dalam rangka mengevaluasi udeb geutanyoe di ateueh permukaan alam. Semoga pedoman tersebut menjadi ketenangan dan hana weueh di dalam penerimaan. Kata-kata baginda Nabi, "Ma qalla wa kafa khairum mimma kasura wa alha." "Ma qalla wa kafa khairun mimma kasura wa alha." Peue mantong nikmat Allah nyang ka neujok dan neubri keupada geutanyoe dalam nilai manusia itu qalla. Dalam nilai geutanyoe niet, tetapi nilai tersebut niet leubeh gét nibak nilai le, tetapi nilai niet cukup dan nilai le alha mengakibatkan kepada di luar garéh. Artinya, setiap insan hana lepas daripada menerima nikmat Allah. Nikmat Allah nyang tanikmati dan nikmat Allah nyang ka neubri lé Tuhan kepada geutanyoe bervariasi. Nikmat apapun, adakala nikmat kebutuhan jasmani, adakala nikmat adalah kepentingan rohani, adakala nikmat yang menyangkut hidup duniawi, bahkan adakala nikmat yang manfaat di uroe yang kedua. Teungku dan sidang jamaah yang terhormat, kata-kata baginda Nabi singkat. Yang pertama, ma qalla. Sesudah demikian, Rasulullah mengikutsertakan dengan kalimat wa kafa. Peue mantong nyang neubri lé Allah Taala kepada gata sebagai hamba-Nya dan kepada droeneuh sebagai umat Lôn, tetapi nilai jih itu qalla, niet, tetapi adalah namun niet cukup. Jemaah yang terhormat, kecukupan adalah selalu memang tidak tinggai daripada apa yang dibutuhkan. Yang dikatakan cukup adalah memang tertampung segala kebutuhan. Kebutuhan adalah yang dimiliki oleh manusia sesuai dengan memang manusia itu yang membutuhkan sesuatu. Adakala yang dibutuhkan adalah untuk makanan, adakala yang dibutuhkan untuk pakaian, adakala yang dibutuhkan untuk kesehatan, adakala yang dibutuhkan untuk alam pertama, adakala yang dibutuhkan untuk kepentingan jasmani, dan adakala yang membutuhi kepada kepentingan rohani. Tetapi apa yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Taala kepada geutanyoe, kesehatan umpamanya, qalla, hana padit na sehat, tetapi kafa, ngon sehat nyan ék mita rezeki, dan ngon sehat nyan teutap taat. Demikian pula yang menyangkut kira-kira jih bukan kesehatan dengan memang kekayaan. Kekayaan nyan itu qalla ketimbang dengan ureuëng laén nilai rupiahnya sedikit, tetapi kafa, artinya kebutuhan hidup rumah tangga cukup dan kepentingan udeb uroe nyang keudua tidak akan tinggai. Para hadirin sidang jamaah yang terhormat, apabila inilah geutanyoe analisa ala kadar makna ma qalla wa kafa, maka hanjeuet tangieng ma qalla wa kafa hanya satu sisi. Satu sisi yaitu niet ketimbang nisbah ngon ureuëng laén. Satu sisi adalah niet di alam yang pertama. Tetapi adalah qalla wa kafa adalah nisbah kepada pribadi. Keu geutanyoe niet tetapi cukup. Niet nyang seb, persoalan cukup. Sebagai manusia yang mukmin berkeyakinan hidup di dua alam. Kalaulah udeb manusia nyan di dua alam, alam pertama selama udeb cukup, alam yang kedua adalah alam yang hana batas juga cukup. Maka nikmat Allah nyang neujok nyang lagée nyoe rupa keu sidroe ureuëng. Udeb donya hana murat marit, udeb di uroe akhirat juga hana terganggu nangko. Assalamualaikum. Teungoh na acara tak? Teungoh na acara tak? Jadi, barang nyang niet tetapi cukup, donya hana murat marit, uroe akhirat hana sempit. Meunan beuntuk neubi keuhidupan manusia lé Tuhan, khairun, leubeh jroh daripada neujok le, tetapi alha. Di dua ujong kata, kafa satu qalla, yang kedua adalah di ujong kasura adalah alha. Niet tetapi seb dua boh alam, niet tetapi seb keupeuntengan jasmani ngon keupeuntengan rohani, leubeh jroh keuriban le tetapi han seb. Han seb itu dua. Adakala han seb keupeuntengan jasmani dan rohani, adakala cukup untuk keupeuntengan rohani, hana cukup keupeuntengan jasmani. Jamaah yang terhormat, kepentingan rohani dan kepentingan jasmani itu sama-sama penting. Apakah yang dibutuhkan oleh jasmani, begitu pula yang dibutuhkan oleh rohani. Kepentingan jasmani bervariasi. Nyang ladôm nyoe galak, nyang ladôm ureuëng laén galak. Nyang ladôm makanan nyoe nyang cocok ngon lisan, ngon mulut, nyang ladôm makanan laén nyang cocok ngon mulut. Lalu juga rohani juga demikian. Nyang ladôm cocok di jih nyan keu makanan rohani, nyang ladôm semacam teuk pula laén cocok keu makanan rohani. Sama-sama makanan rohani, nyang ladôm ibadat nyan nyang paleng galak, nyang ladôm ibadat laén nyang paleng cocok. Para hadirin sidang jamaah yang terhormat, sama-sama memerlukan kepada makanan, nyang ladôm meunoe bentuk makanan memang nyang cocok dengan jiwa. Tetapi satu saat teuk di ureuëng laén lagée jih makanan nyang cocok dengan jiwa. Maka ibadat yang memang merupakan makanan rohani juga demikian. Nyang ladôm nyang cocok adalah ileumé dan ibadat. Nyang ladôm adalah nyang cocok adalah nyang menyangkut dengan teupeue kiban tata cara keureuja huköm. Nyang sama macam teuk nyang cocok adalah beunahi huköm dan beunahi buet nyang tapeubuet. Maka dua-dua tersebut itu adalah memang kepentingan manusia, cukup di alam pertama, alam kedua, dan tidak tinggal cukup di alam yang kedua yang menyangkut dengan rohani. Jamaah yang terhormat, apabila lagée nyoe lah kata-kata baginda Nabi, tinggai teuk talakukan penilaian, melakukan analisa bak pribadi teuk, nikmat Allah nyang na bak lôn niet le. Nit, sép, sép. Nikmat Allah nyang na bak lôn nit le, le, cukup, cukup. Bahkan adalah melebihi. Yang mana yang dimaksud dengan leubeh? Leubeh adalah menurut pandangan biasa, leubeh adalah tapasoe ie lam kaca reuh luwa, itu leubeh. Tapasoe ie lam glah leubeh, itu leubeh reuh. Yang dimaksud dengan lebih dalam pandangan adalah jih pakri, han sép bisa jadi leubeh. Antée le bisa jadi leubeh. Han sép péng bisa jadi leubeh, cari barang hareuem nyak sép. Antée le péng bisa jadi leubeh, isé bak barang hareuem. Sama dengan han sép nafkah udeb, payah cok ata gob, itu leubeh. Sép le nikmat Allah lam jaroe geutanyoe, teutapi kon bak na barang nyang ridha Tuhan tagunakan, meugeusé keupada barang nyang hareuem, itu leubeh. Karena yang maksud dengan lebih adalah had. Had nyang ka digariskan oleh agama, hanjeuet hantroh bak batas, hanjeuet lewat batas. Karenanya adalah miskin tetapi meujeuet tangan kepada mencuri, itu adalah tidak bagus. Lalu kaya menggunakan barang nyang leubeh kepada barang nyang hana ridha Tuhan, itu juga tidak bagus. Maka karena nyan tapeugét ukuran bak geutanyoe. Andai kata nyang neujok lé Allah Taala nit, na rôh cok atra gob? Hana. Sigoe-goe neubi leubeh lé Allah Taala, na miseuk keupada buet nyang brok? Hana. Itu adalah khairun, itu lebih baik. Para hadirin sidang jamaah yang terhormat, apabila lagée nyoe ka kata-kata baginda Nabi, "Ma qalla wa kafa khairum mimma kasura wa alha." Ini meunyoe lagée nyoe posisi ka neujok lé Allah Taala keu sidroe hamba, ini telah Allah membuka pintu nikmat yang seluah-luahnya kepada hamba. Untuk melakukan implementasi, peuleumah bahasa yang lebih mudah, pengalihan daripada bahasa baginda Nabi kepada bahasa kitab. "Min tamamin ni'mati alaika ay yarzuqaka ma yakfika." "Min tamamin ni'matillahi alaika ay yarzuqaka ma yakfika wa yamna'uka ma yulhika." Di antara adalah nikmat Allah telah dicurahkan kepada geutanyoe. Taneuk ukur nikmat Allah na bak lôn, taneuk ukur peue sempurna nikmat Tuhan, taneuk ukur nikmat nyan manfaat, min tamamin ni'mati, di antara nikmat Allah yang dianggap sudah lengkap. Peue atra di antara nikmat Allah ka lengkap bak geutanyoe, yaitu ay yarzuqaka ma yakfika. Neubri rezeki lé Tuhan kepada geutanyoe secukupnya. Rezeki yang dimaksud itu adalah kepentingan manusia. Karena manusia adalah terdiri daripada dua unsur. Yang pertama unsur jasmani, yakfi lil jismi. Yang kedua unsur rohani, sama dengan yakfi lir ruhi. Kepentingan barang yang cukup untuk dua pun dalam aturan agama dinyatakan lé Allah neubagi dua. Saboh macam untuk keucukupan jasmani neutanggong lé Tuhan. Saboh macam untuk kepentingan adalah keucukupan rohani neulakée lé Tuhan bak geutanyoe nangko. Lôn dua ulang. Keucukupan bagi manusia dua. Adakala keucukupan jasmani, adakala keucukupan rohani. Tetapi yakinilah sebagai yakin nyang hanjeuet tarobah. Keucukupan jasmani Allah menjamin, ka neujamin lé Tuhan keucukupan rohani. "Wa ma min dabbatin fil ard illa 'alallahi rizquha." Gata lôn peujeuet, rezeki ka lôn jamin. Rezeki nyang ka neujamin lé Allah Taala, rezeki itu ada berpadek-padek boh variasi. Na di istilah adalah rezeki madmun. Na di istilah adalah rezeki maksum. Dan na pula di istilah adalah rezeki mau'ud. Rezeki madmun, rezeki nyang ka neujamin lé Tuhan. Makna rezeki nyang ka dijamin lé Allah Taala, ke mana pun, kapan pun, bagaimanapun rezeki nyan na. Nyan madmun geukheun. Geutanyoe dalam posisi sakét, hana payah mita sen, hana payah mita sapeue, hana payah pajoh, hana payah sapeue, isuntik lam silang infus, itamong makanan lam pruet, rezeki madmun. Kemudian adalah binatang nyang udeb dalam buah-buahan, hana iteubiet saho jak mita, teutapi di jih kenyang di dalam, rezeki madmun. Kemudian adalah rezeki maksum, rezeki nyang neubagi lé Allah Taala. Sehingga tadeungoe-deungoe neunyatakan lé teungku-teungku dalam pada nyatakan nyang bahwa pada Syakban tahun baru, tiep awai tahun baru, perhitungan akhir tahun dengan awal tahun, Allah thon nyoe padit neukirém rezeki. Sama pula Allah Taala neubagi, kon meunan ukuran rezeki lam jaroe Allah, takaran neukirém adalah memang takaran, dubnoe, dubnoe, dubnoe. Cobalah takalon mantong supaya mendekatkan dengan pemahaman anggaran nyang na dalam negara. Memang kekayaan negara memang le, tetapi APBN tiap tahun itu ada ketentuan tersendiri. APBD memang tingkat satu, tingkat dua, dan tingkat kota itu na aturan tersendiri. Sama dengan pengesahan anggaran tiap tahun, nah, ini rezeki maksum. Thon nyoe adalah 2020 neukirém rezeki lé Allah Taala ateueh muka donya keu ureuëng mantong hana sie keu eungkot sekian. Sesudah rezeki nyang neukirém lé Allah Taala kepada manusia sekian, saban lagée pengesahan anggaran untuk APBN thon nyoe adalah untuk dinoe anggaran APBN. Baru terbagi. Untuk kira-kira jalan padit triliun. Untuk tutue padit triliun, untuk ekonomi padit triliun, untuk kesehatan padit triliun, termasuk thon nyoe untuk COVID padit triliun, Teungku. Mengingat anggaran yang telah ditetapkan, maka dengan karena teukalah barang yang tiba-tiba, maka anggaran yang telah disiapkan kepada laén dikoh 50 persen, Teungku. Umpama ngon peugöt jalan thon nyoe seluruh Indonesia sekian triliun. Mengingat COVID, meunyoe umpama jeuet 200 triliun, 100 peugöt, 100 tarék keu COVID. Para hadirin sidang jamaah yang terhormat, ini rezeki ini maksum. Neubagi lé Allah Taala, keudroe keu padit, keudroe keu padit, keudroe keu padit, keudroe keu padit. Neubagi lé Allah Taala, nyoe neubagi keu ureuëng jak u blang padé dubnoe thon nyoe. Keu ureuëng jak u glé hasé dubnoe, keu ureuëng meukat hasé dubnoe. Nyang keujeuet bervariasi, Teungku. Thon nyoe gét padé, thon keue memang seunang ureuëng meukat. Thon keue sikeuteuek seunang ureuëng jak u glé, Teungku. Inilah maksum. Allah Subhanahu wa Taala membagi rezeki manusia itu. Sama rezeki maksum nyoe nyang penting jih ketentuan tidak lebih. Tausaha beulagée raya beuleubeh daripada apa yang telah ditentukan oleh Tuhan, bak thot. Cuma meunyoe leubeh pakri, lagée leubeh tho ie antara ateueh ngon miyueb, hideh ka tho barô meutamah keunoe, Teungku. Karena hana lé hideh, maka ka ijak keunoe. Dan jih ata thot, Teungku. Ini adalah rezeki yang kedua, maksumun. Dan yang keulhèe adalah rezeki mau'ud, rezeki yang dijanji oleh Allah Taala. Makna rezeki nyang dijanji lé Allah Taala, "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Meunyoe droe keuh katem peuet dan katem takwa, tatem ikuti, tatem junjung tinggi lôn, yaj'al lahu makhraja, lôn buka pintoe rezeki keu gata leubeh aman, dan lôn buka pintoe rezeki di luar daripada jangkauan kamu, horot nyang itamong péng. Ini adalah mau'ud. Artinya perjanjian neupeugah lé Allah Subhanahu wa Taala. Maka sama dengan adalah berkesimpulan, kepentingan udeb manusia itu adalah telah dijamin oleh Allah. Lalu yang kedua, kepentingan orang yang kedua, masuk syurga, terhindar daripada neraka, lalu melakukan barang-barang yang jroh yang lain, ini adalah kon barang yang telah neujamin lé Tuhan, talaba minka geukheun. Talaba minka, neutuntut lé Tuhan, aqimis shalah, atuz zakah. Kemudian, wabtaghi fima atakallah. Semua ini dituntut. Keupeue geutuntut nyoe adalah dia merupakan wasail, penyebab untuk tamong syurga dengan salat. Penyebab untuk tamong nuraka deungon maksiet. Penyebab tamong syeuruga deungon iman. Penyebab tamong nuraka deungon kufur, na'udzubillah. Kalau demikian, dalam dua macam tersebut, yang satu adalah Allah telah menjamin, dan yang satu Allah meminta kepada geutanyoe. Tanda ureuëng sempurna akai. Nyan toh ureuëng nyang peunoh deungon perhitungan dan pertimbangan, nyang memang leungkap pertimbangan dan peunoh deungon hitungan, barang nyang ka geutanggong lé gob hana peue tameugadoh. Tapi barang nyang geulakée bak geutanyoe nyoe nyang bék tuwoe, Teungku. Sehingga lam kitab geutuléh, "Ijtihaduka fima damina laka." Tameugadoh padahai barang ijtihad abéh watée nyan. Uroe hana empat seupôt, malam hana empat beungoh. Pakaian hana meujan gleh, istirahat hana empat watée. Rumoh hana meupat, keuluwarga hana meuho. Gadoh sidroe seupôt, teutapi tagadoh keupeue? Jak lét keupeuntengan udeb 65 thon, tuwoe keu Allah Taala. Ijtihaduka, meugadoh geutanyoe fima damina laka nyang ka tanggong lé Tuhan. Saboh macam? Nyoe dalilun, menunjukkan dali di ateueh gata itu kureueng akai. Bahasa kitab, bahasa halôh, Teungku. Tapeurasa bacut teuk bahasa. Meugadoh abéh watée bak barang nyang ka na tanggong, nyang ka gob jamin lé gob, nyan tanda hana akai atawa bahasa kasa bacut teuk tanda pungo, Teungku. Para hadirin sidang jamaah yang terhormat. Tetapi terkumpul dua, meureuh, lalée, tidak ada kepedulian. Padahal barang tersebut adalah talaba minka, neulakée lé Tuhan. Na salat, na zakat, na haji, na meurunoe. Ini talaba minka. Tetapi teumpat nyan adalah kon geutanyoe adalah ijtihadu. Tetapi teumpat nyan geutanyoe adalah meureuh ataupun hana keupedulian. Maka sama dengan jih tabandeng teuk taci kalon alam nyata. Soe le ureuëng meusunggoh-sunggoh bak mita keupeuntengan nyang ka teujamin deungon meureuh bak han teutem peubuet barang nyang geulakée. Meunyoe tapeugét kira-kira evaluasi persentase jih, pasti kira-kira mungkin antara 10-90, beuhe that 20-80. Para hadirin sidang jamaah yang terhormat, apabila tauko dalam dua tersebut adalah bék tauko hanya jarak jauh, bék tauko lé geutanyoe kira-kira barang luar, geutanyoe dalam posisi teuh. Kalaulah tapeurhitong lam dua, 80-20, 80 nyang le meugadoh bak barang nyang ka teujamin, 20 nyang kira-kira nyang hana that meureuh bak barang neuyue. Atawa kira-kira 20% nyang tem memang hana meureuh bak barang neuyue, 80% nyang seb jai gadoh bak barang nyang ka geujamin. Perhitungkan kembali, lôn bak posisi teuh inoe. Bak posisi meugadoh bak barang nyang ka na jaminan, atawa bak posisi meureuh bak barang nyang geulakée bak lôn. Lôn dalam posisi meureuh bak barang nyang geulakée, barang geulakée hana that lôn peuduli, tanda jih adalah dalilul aqli, tanda gata niet akai. Lôn adalah dalam posisi hana that lôn meugadoh, maka tanda lôn adalah sempurna akai. Jamaah yang terhormat. Bahasa kitab adalah bahasa hukum. Bahasa Rasul leubeh lom pasti bahasa hukum. Meutuléh dalam kitab, ijtihaduka. Ijtihad, Teungku. Makna ijtihad adalah bazlul wus'i li gharadil murad. Segala kemampuan, semua daya keunan tertumpuk, laén mandum hana peureulée. Adapun kon nyoe, geutanyoe jak u blang, pajan tapeuphon, peue uroe tapula, kiban taboh pupuk, itu bukan ijtihad. Nyoe kon meugadoh nyang laén nyoe, karena nyoe adalah merupakan asbab. Tapula bék tapeugleh tanoh, tapula bék taboh pupuk, tapula bék masak tanoh, sama dengan nyoe adalah konyol. Meunyoe nan pakri cit, tanoh ka na neubri lé Allah, taseupeuet yue padé lam tanoh roh. Nyoe kon ahli kheun. Nyoe kon ijtihad. Geutanyoe meukat kiban buka keudè, kiban atô barang, kiban ruméh muka ngon peulangganan. Itu kon ijtihaduka, tidak mazmum. Tidak terlarang dalam agama. Yang terlarang dalam agama adalah ijtihaduka fima talaba min, fima adalah damina laka. Cit keunan pikeran. Teubleuet mata peue teuma lôn peubuet. Teubleuet mata ho lôn jak. Teubleuet mata pat lôn mita. Tinggai ibadat-ibadat. Padahai nyan ka neujamin lé Allah Subhanahu wa Taala. Teutapi pakri cit, seuleusai geutanyoe lakukan barang nyang geulakée ilée, barô taurot nyang keudua, barang nyang ka neupeugét jaminan lé Allah. Barang nyang ka neupeugét jaminan lé Allah Taala, kareuna hana tatudi lé geutanyoe kiban, maka tatamonglah dalam asbab seukeudar meunurot barang nyang geutanyoe lakukan. Jamaah nyang terhormat, oleh karena yang demikian, coba tasimpul antara dua kata-kata. Kata-kata yang pertama adalah min tamamin ni'mati alaika ay yarzuqaka ma yakfika, hingga akhir. Dan yang kedua adalah siteungoh daripada tanda kureueng akai itu gata ijtihaduka fima damina laka. Berkesimpulanlah, geutanyoe sebagai manusia, sudahkah geutanyoe rasai na nikmat Allah sajan teuh? Tarasai nikmat Allah na sajan. Di antara nikmat Allah memang nyang telah leungkap sajan geutanyoe pasti. Toh makna jih, di antara nikmat Allah neubi keu geutanyoe adalah barang nyang kafa. Seulama udeb hana pernah teundeuk, dan seulama udeb memang tanikmati, seulama udeb hana pernah mita barang gob nyang haleue sehingga geutanyoe nikmati. Sudah nikmat Allah, cukup dengan barang haleue. Kemudian adalah ibadat seulama udeb hana masa nyang tinggai hana taat, seulama udeb hana tinggai barang nyang memang teularang, teutapi seumua jih sudah wa kafa. Meunyoe meunan adalah makna ma qalla wa kafa, kon kira-kira beugasien. Kon nyan makna khairum mimma kasura wa alha. Teutapi pakri cit, cukup itu lagée geutanyoe analisa itu dua. Cukup deungon nyang kana, hana payah gisa keupada peue laén cok nyang barang nyang salah. Cukup deungon barang nyang kana, hana ileue u luwa, teudaplée ro u luwa. Teutapi lam dua macam nyan toh le, toh le. Óh jatoh miskin, roh meupeubuet nyang kon-kon. Ngon teujatoh seunang, roh meupeubuet nyang kon-kon. Persen berbeda. Leubeh le meuarah keupada salah, antée lheueh seunang, keutimbang meuarah salah keupada antée meurumpok susah. Artinya, niet jatoh salah bak ureuëng susah, keutimbang jatoh salah bak ureuëng seunang. Itu biasa. Maka karenanya, para hadirin sidang jamaah yang terhormat, kita tidak menolak senang dan tidak mencari susah. Tetapi adalah senang dan susah tersebut adalah nisbah. Nyang droe buet meunyoe nilai agama seunang dan adalah kon susah, adalah nyang toh seunang meunurot agama, yaitu yang dikatakan dengan senang, yaitu makna jih barang nyang ka neujok lé Allah Taala keupada geutanyoe hana teulepas. Kalau demikian, bagaimana mencukupi barang nyang na bak geutanyoe beuseb? Barang nyang neujok lé Allah Taala bak geutanyoe beucukup dua teumpat. Cukup untuk kepentingan jasmani dan cukup pula untuk kepentingan rohani. Menjaga cukup kepentingan jasmani lebih mudah ketimbang cukup menjaga kepentingan rohani. Kenapa? Karena kepentingan jasmani terjangkau. Nyoe meunurot udeb lôn 60, 80, 90 thon. Dubnoe kira-kira persiapan peninggalan, insya Allah seb. Asai bék neubi bala nyang rayeuk sakét-sakét di Tuhan. Ék terjangkau. Tetapi kepentingan cukup rohani adalah payah terjangkau. Payah terjangkau disebabkan karena apa? Kenapa payah? Waktu nyang hana terbatas. Waktu nyang hana terbatas. Apabila waktu nyang hana terbatas, maka sama dengan untuk menjangkau padé cukup ini merupakan salah satu daripada susah. Sibuleuen meuteumé gaji 6 juta, cukup 200 ribée siuroe, cukup sederhana hidup. Takali mantong jih 56 thon, 60 thon, seb pajoh. Kemudian sekian na kira-kira usaha, pintoe keudai nyang na, dubnoe sibuleuen, dubnoe sithon, seb pajoh, hana usaha, cukup. Lagée nyoe petak tanah, lagée nyoe sewa tinoh sikrek, dinoe le kali, dinoe sigoe panen, cukup pajoh, cukup pajoh. Ék terjangkau. Kenapa? Karena adalah tajangkau antara tahun ke tahun. Tajangkau antara buleuen ke buleuen. 6 juta sibuleuen sép, ulôn ukeue ka tamong buleuen barô, tanggai barô, tamong gaji barô lom Teungku. Jemaah yang terhormat. Lalu kemudian kita jangkau untuk kebutuhan hidup yang kedua, rohani. Kepentingan rohani adalah lebih berat daripada kepentingan jasmani. Kepentingan jasmani kenapa lebih hana berat dan mudah? Sewaktu-waktu kepentingan jasmani tertutupi dengan ureuëng laén. Tapi kepentingan rohani tidak bisa ditutupi oleh ureuëng laén. Geutanyoe sidroe linto barô nyang hana padit na keumampuan, yah linto dan geutanyoe linto. Tapi bajée barô wana linto barô jeuet bajée sewa mantong, hana payah cop jah nyang le juta yuem. Boleh. Nyoe peue bajée? Sewa dua macam pakaian linto barô. Padit? Sijuta mantong. Meunyoe teucop dua macam pakaian 3-3 juta, 6 juta, hana péng. Tertutupi. Nyang geukalon lé ureuëng kalon pengantin baru itu dua pasang. Pengantin baru itu adalah dua geutreun pakaian. Tetapi adalah kepentingan rohani tertutupi. Ngon peue tatôb? Hana ngon tôb. Kenapa? Adalah barang nyang na bak geutanyoe nyang ka bolong, hana mungkin geutôb lé ureuëng laén. Pakon? Karena di ureuëng laén juga itu meututupi kepentingan pribadi. Inilah di antara dalam isi Al-Quran, "Wa an laisa lil insani illa ma sa'a. Kalaulah memang usaha hana bak geutanyoe, maka sama dengan jih geutanyoe hana sapeue na uroe akhirat. Usaha itu bagi dua. Adakala usaha yang langsung, adakala usaha nyang hana langsung. Usaha langsung beudôh uroe jak u blang. Usaha langsung beudôh rumoh jak u keudè. Usaha langsung beudôh rumoh jak u kantô. Usaha nyang hana langsung keubah péng bloe tanoh. Antée pensiun adalah antée tuha cok sewa. Itu usaha yang tidak langsung. Maka dengan karena yang demikian, usaha yang langsung ibadat droe teuh. Usaha nyang hana langsung tinggai barang laén. Sehingga baginda Nabi nyatakan, geutanyoe ka memang usia ka lanjut, atau kegiatan bak geutanyoe hana lé, maka sama dengan usaha pribadi akan putôh. Nyang na putôh peue atra laén, nyang na putôh adalah atra pribadi. "Idza mata ibnu Adama inqata'a amaluhu." Bila manusia ka meuninggai, hana lé sapeue na amai jih nyang woe keu jih. Coba takalon lagée lôn tuan kheun keindahan kehalusan bahasa Nabi. "Idza mata ibnu Adam," meunyoe geutanyoe ka abéh umu, "inqata'a amaluhu," abéh lah faedah, hana sapeue na pahala lé amai droe teuh. Peue lom nyang na meurupakan tambahan amal droe teuh lheueh meuninggai, sapeue tan Teungku. Adapun amai ureuëng laén nyang ijép keu geutanyoe, hana masalah Teungku. Umak ureuëng laén kirém pahala keu geutanyoe, troh, troh. Teutapi nyan pajoh teuma troh, tanyoe hana sapeue na, nyan hana lé atra droe teuh Teungku. Yoh mata udeb baca Quran siuroe sijuh dunoe pahala. Lheueh meuninggai keuneuk baca Quran beutroh siteungoh juh teuk na, hana lé Teungku. Ibaca Quran lé gob sijuh jihadiah pahala, keu droe teuh atra gob kirém Teungku. Jadi bék deungon alasan "Wa an laisa lil insani illa ma sa'a," hanjeuet meudoa lé ureuëng udeb keu ureuëng maté Teungku. Bék nyan, bék nyan makna jih. Hai tem. Pakon? Karena droe hadis geutuléh, "Wa an laisa lil insani illa ma sa'a. Idza mata ibnu Adama inqata'a amaluhu." Buet jih nyang abéh. Buet gob hana meugah Nabi. Terkecuali yang dianggap dia pun tidak ada, tapi masih dianggap dia itu kerja dia. Geutanyoe hana lé, mantong geukheun buet geutanyoe. Yaitu tiga. Waladin salihin yad'u lah, ilmin yuntafa'u bih, dan demikian pula yang menyangkut sadaqatin jariyah. Nyang lhée macam teuk geutanyoe hana lé geukira mantong saham hinan atra geutanyoe geukira. Peue atra nyang atra geutanyoe mantong dianggap tiga, waladin salihin yad'u lahu. Anak yang memang layak, aneuk nyang saleh bahasa singkat, iteumé meudoa keu ureuëng chik. Nyan doa aneuk keu ureuëng chik atra droe teuh, atra aneuk atra droe teuh. Man jih meudoa, adak jih meudoa beda droe teuh. Sama dengan dimeudoa lé aneuk nyang saleh keu ureuëng chik nyang ka hana lé, nyan sama dengan itulah memang amalan orang meninggal itu sendiri. Walaupun hanya nyang teubiet lam babah, "Allahummaghfirli dzunubi" di mulut aneuk. Pakon? Karena adalah didikan asuhan nyang tajok keu aneuk ilée, itulah hak geutanyoe nangko. Keubah modal di sinan. Na saham. Akhir tahun, dia akan menerima pembagian hasil. Yang kedua adalah ilmun yuntafa'u bih. Umpama di mana tempat pengajian Iqra, di mana tempat pengajian adalah alif ba, di mana tempat pengajian soal jika masailah, di mana tempat pengajian kitab-kitab yang lain, sehingga ureuëng hana geudukri kiban bateue seumayang, tapeurunoe bateue seumayang dunoe, di antara jih satu, dua, sekian. Kiban cara tôb aurat hana geudukri lôn leumbot seumayang, tapeurunoe sehingga lagée nyoe, lagée nyoe. Sepotong kata-kata yang taajari kepada ureuëng laén ngon ajaran tersebut, dengan ileumé taajari, icok manfaat lé gob, nyan hase jih nyan atra droe teuh. Hase jih atra droe teuh. Sama dengan lé geutanyoe nyang ka lheueh na ilmu, wab neupeurunoe lé ureuëng peurunoe. Beuyakin lé geutanyoe adalah meuutang budi ngon atra nyan, payah bayeue atra nyan. Pakon payah bayeue? Atra nyang na bak geutanyoe atra droe teuh kon, teutapi adalah neupeusalén. Peue makna? Siwa bayeue keu gobnyan, kira-kira jih geutanyoe cok manfaat laén jok bayeue gobnyan. Sehingga inilah geupeugah, soe nyang peubuet buet gét, soe nyang ciptaan buet gét, soe nyang cipta buet gét, maka watée lheueh tacipta buet gét, jipeubuet gét lé ureuëng nyan, maka keu ureuëng peubuet buet gét nyan adalah dan keu ureuëng nyang tukang peurunoe buet gét meurumpok pahala. Bisakah ék teujangkau lé geutanyoe? Bak uroe nyang keudua, meunyoe uroe peurtama ék teujangkau di na keubutuhan roh jasmani, sedangkan keupeuntengan nyang keudua rohani ék teujangkau, seujangkau pula. Maka deungon ék teujangkau, tolong simpan. Tolong simpan. Sesuatu yang tidak terbatas, yang terbatas. Takeubah bak teumpat nyang hana batas, nyak jeuet tacok faedah bak uroe nyang hana batas. Itu kesimpulan aku. Sesuatu yang terbatas, péng terbatas, duek na uroe ka abéh. Ileumé terbatas, duek na uroe ka abéh. Demikian pula kesehatan terbatas, duek na uroe ka abéh. Tolong sikit titip barang nyang terbatas bak teumpat nyang hana batas. Peurunoe gob, salin, salin, salin neupeurunoe lé Rasulullah sampai bak geutanyoe. Demikian pula adalah tajok mulai phon ureuëng jameun geucok nikmat di sinan sampai ngon uroe nyoe mantong ureuëng seumayang lam meuseujid nyan. Demikian lagi nyang menyangkut dengan wakaf, mulai phon jameun geujak ateueh rot nyan sampai ngon uroe nyoe mantong ureuëng jiyue ié bak mon nyan nangko. Maka sama dengan kita telah menyimpan barang yang terbatas pada tempat yang dianggap oleh agama tidak terbatas. Meunyoe tasimpan bak barang terbatas bak tempat nyang hana batas, inilah yang kita nikmati dengan rohani pada hari yang tidak batas. Mudah-mudahan taneuk peugét persiapan keu uroe singoh, keu uroe keudua, ék tapeugét, ha ék. Ratusan miliaran nyang tasimpan terbatas. Le that gudang ileumé nyang ka tamai keudroe hana tinggai bak ureuëng laén, tidak, memang semua terbatas. Maka karena nyan lihai-lihai bacut geutanyoe, bék bandum-bandum takeubah bak barang nyang abéh, teutapi simpan bacut bak teumpat nyang hana abéh. Keupeue takeubah bacut bak teumpat nyang hana abéh? Karena mudah-mudahan nyan jeuet tanikmati singoh bak uroe nyang hana abéh. Meunyoe tuwoe takeubah barang nyan nyang abéh bak teumpat nyang hana abéh, tapi mandum tinggai bak teumpat nyang abéh, seudangkan geutanyoe uroe nyang keudua na saboh teuk uroe nyang hana abéh, bak uroe nyang hana abéh hana lé sapeue na nikmat. Tinggailah keubutuhan rohani tidak tertutupi dan tinggailah keupeuntengan rohani tidak tercukupi, maka nyoe geukheun gohlom min tamamin ni'mati alaika ay yarzuqaka ma yakfika. Jamaah yang terhormat, inilah sebagai kesimpulan pelajaran kajian kita malam nyoe. Mudah-mudahan melakukan evaluasi dan melakukan adalah hitungan balik lôn bak lôn nyoe peue atra ka na. Sudah cukup untuk kedua macam? Belum. Tolong siap. Bak lôn nyoe peue atra nyang lôn meugadôh, barang nyang ka neujamin lé Tuhan peuhabéh watée, atawa barang nyang neulakée lé Tuhan biar ulôn peuduli? Kalau memang nyata dalam analisa barang nyang neuyue lé Tuhan mantong meureuh, barang nyang ka neutanggong lé Tuhan hinan tapeuhabéh umu, maka tanda saya masih kurang analisa. Supaya perubahan yang terjadi pakri, Siuroe dua nyang ka likot barokon le gadoh bak barang nyang habéh, hana padum na peuduli bak barang nyang geulakée, tolong rubah sistem, mudah-mudahan kembali kepada Allah dalam keadaan selamat dan bersih. Demikian dan terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.